Ассаламу алейкум, аланла. Биягъыла келдик бюгюн Хурзукга. Шукур Аллахха, ишледик, тюзетдик, тазаладыкъ. Ма къарагъыз. Техника келип, экскаватор, уллу машинала келип, тазаладыкъ былайын, шукур Аллахха. Эм да ыразылыгъыбызны билдиргизлейбиз бизге болушханлагъа, бизнесмен жашлагъа, Боташланы Азнаургъа. Сау болсун, бек кючлю болушду бюгюн. Эм да Ёзденланы Таусолтаннга, ректоргъа, Къарачай шахар университетине. Аллах разы болсун. Эм да ма жашла да келдиле, болушдула. Ыразылыгъыбызны билдиреме Расулгъа, Халитге, Ратмирге, Салыхха, ма алайыракъ. Сиз да къошулугъуз. Эм да айтырым, онглу жашларыбызгъа, бизнесмен жашларыбызгъа, муну кёргенлеге роликледе. Ийнаныгъыз, башха миллетде бизнесменле къошулуп башласала келип, биз уяллыкъбыз. Келигиз, болушайыкъ ачха бла, къалгъан зат бла деп. Келигиз, андан эсе кесибизни миллетден акъыллы, онглу жашларыбыз къошулсунла. Ол сагъатда биз къууанныкъ эдик, кёлюбюз да иги боллукъ эди. Эсен болугъуз. Аллах разы болсун.